dih ni, tu dih ni, lungdam lua ei, lungdam lua ei. Na husang hi a ciat phot dih uh. Hun pha hong pia Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen uh. Biakpiakna i cih pen a ngeina dan cih bang hi lo-in ah, Topa hong lamlatna dandan a kikalsuan hi-in ah, nakpi takin ah hampha le nuamsa ngiat hang cih tawh masa-in gen nuam ing. In ah, kei zong kal thum vilvel kong kikhop kei leh, guai, i biakinn bek kilungleng hi mawk ei, a kingai mahmah le a nuam mahmah hi mawk ei. In ah, nipi masa Arizona ah cialpi va bawl in ah, nipi nihna ciang Atlanta ah pawlpi sanna, i gambup min tawh pawlpi sanna va nei in, nipi thumna ah Austin ah hi in ah, nipi thum vilvel kong kikhop kei leh, ka laisai, Pasian in i pawlpi hong ompihna, sathau nitna pen mundang i tun teh kiphawk mawk ei. In a lamdangpi hi ei, tam gen kei ni, tua ciang gen leng kitel mahmah in cin maw. In Topa hong ompihna nakpi takin lungdam lua hang cih tua hi in cin ah, a kuankhia i om ciangin ah guai, inn khawng ah zong gamvak ah a kuankhia zek i om leh khuanawl ah samual suah viauviau, han lasakna om pan hi ei. Tua ahih manin ah mailamte zong, tun zong maikal ah nupite hong kuankhia dingin, tu ciang bel nupite li le naupang giat ci-in ah a pai ding. Ahi hang nupite kibehlap lai vo, hanciam vo. Nashville hi-in hanciam un la, na teci pan na tam pingpiang ding hi ei. Na inn na lo nusia lel vo, si leu cin zong maw, i lungkham mang khat veivei maw, si leng i nungsang khawng ngaihsut om vet lo hi ei. Tua takteh Topa dingin ah haksatna hi peuhmah loin, thupha tawh nusia ngam lel leu cin na khanung kilamdang ding hi ei. Na teci pan na tam pingpiang ding hi ei. Tua hi takteh, hih pen thuhoih ngiat tawh nusia ding. A cina luna zato lupsan zong hi zenzen lo. Thuhoih tawh a nusia ngiat ding hi lo. Tua hi teh nidang khawngin kei zong khat veivei khawng, nidang bangin ah Pasian nasep tung lai khawngin ah, kha khat kha nih bang gospel pai leng inn lamte na koici tam ci lungkhamin, ei i om loh Topa nasep kilamdang, ei om kei leng Topa na nak sep hi lel. Tua hi lel. I omte Topa in ei sep ding teng amah na sem loin, i om lote ei sep ding tangteng Topa na sem to ziauziau lel. Tua hi lel. Tuate pawlpi khawng zong khat veivei khawng, i pawlpi sung khawng a nuamsa in ah, gospel khawng paisan ngam loin om khekha leng, tua sangin paikhia in Topa mah i pha zong leng, tua sungah Topa nasepna lamdang tampi man a om veve lel mawk hi. Tua ahih manin ah nupite, kei deihna bang hi leh bel a tawm pen 10 bang pha leng a lunggulh hi in ah, a 10 zong ci kei ni, nupi khempeuh hi ding, pasal teng na tate nusia lel, nusiat ding pai. Tua nusia ngam lel mawk leu cin kilamdanna tampi hong piang ding hi cih tua a diakin ah thang pia nuam mahmah ing cih tua hi in cin ah, Youth Conference teng zong khangno khempeuh hanciam ding, paikhia leng kilamdanna lamdangpi khat hong piang teitei ding hi cih tua Topa min tawh hong pulak nuam ing in, lungdam hang ei. Tuni in ah lungdam hang in ah, high school zote zongin tuate, a diakin ah valedictorian bang i gambuppi sungah 2021 a nih in ngah in, Vungnu le Sophia in ngah in, Portland pan. 2022 i gambuppi sungah tan sawmphi pen kum khatin 100 om ngei lo hi hang. 100 om ngei lo hi hang gambup sungah. 200 kimin tan 10 a phi den hi in ah, 2022 kum khat zong om lo. 2023 kum khat zong om lo. Tu kum teh Sian Hoih le Kimkim nih hong om in ah, i gambuppi sunga kum 12 sunga li in valedictorian a ngahna sungah ei pawlpi pan nih hi mawk hang ei. Nasia mahmah ei maw, nasia mahmah ei. Tua ahih manin ah lawmte bangin no pawlpite in koi cih neu hiam? No bang hanga hih a valedictorian teng bup lak mawk neu hiam? Ci-in ah lamdang bang sa in ah Pasian hong ompihna lamdang lianpi mu hangin, tuate sangnaupangte sungah zong all A ngah nasia takin tampi tak om. Tuate academic excellence khawng, certificate ngah khawng zong, zani bang Piangpi bang zong academic excellence certificate bang a na ngah. Ama i a certificate hong tun lian le kei submit ding a ka na tut viuviau kituak lian ei ciang lem lo peuhmah in va muhpih kha. Naupangte tampi takin ngah ding, all A zong tampi takin ngah ding. In pahtawina sang pipi tampi tak ngah ding. Tua ahih manin ah tuate pen i thungetna hi mawk in, nuam cih taka kinuam, a kigen zo lo a kinuam hi cih zong gen nuam ing in. Tuate i thungetna Topa in hong dawng in, Topa aw, Malaysia panin, India panin, Thailand panin, Kawlgam panin na mite hong puak in ci-in thu ngen in, student visa tawh nuamnuam nungin hong tung in. Tu-in ah Sianu i a upa tapa Zom Thang zan hal zingsang a visa ngah lian maw, student visa mah ngah in ah, a dam le July 11 le 12 hiam khat ah i kiang tung ding. Tua hi in ah, tua zong khutbetna tawh i lungdamna ko dih ni guai, Topa makaihna maw. In ah, tua hi in ah visa siau ding pen a tansi to zihziah to lel ding, hong pai piang paipai lel ding. Topan lampi hong hong ding. In ama min i phatpih ding, a mi siangthote Topan puak citak hong puak ding. Ahih manin ah lungdam hang cih tua hi in ci in ah, tu sung i gam sungah haksatna tampi tak om in ah, tu nung kumin Manipur ah May kha ni 3 ni kipan buaina hong pian teh biakinn 300 kangtum beimang, tua sungah om khempeuh phil bang zang banga kithei in ah, a tuntun a banbanna vuah Pasian maipha zong uh hi. Manipur gamah i Zomipihte tu laitak lianin Zomite sungah a diakin ah Bulimana, Khualzanga biakinn a pawlpi mi teng ahi zongin, tua ciangin ah Mainuai-ate, Pidawtate, tua ciangin ah Tonzangate, tun Tedimate le a khuakim khuapama tampi tak tu laitakin ah ka theihkhelh kei le pawlpi a za sang a tamzaw ding kithehzak in ah biakinn tua ei dan lian a biakpiakna pia thei lo pen i Zomi sitset Kawlgam a omte sungah a tawm pen za pha ding hi. Koi lai kikhawm ding ci a thei lo. Tua ahih manin ah nakpi takin i gam Topan bang deih tam maw ci in ah thu i nget ding hi ding a, Pasian in ama hoihna khat lente musak veve ding hi ci in ah lamen hi hang. In tua hi in ah a diakin Kawlai pawlpi Bethel bangah kei hong den ciangin ah, hih lai pan thugenna khat a nei ding ka hi a, mun tuamtuam pana galvai savai a pawlpi ah hong bel a, tu sung tenga pawlpi ah hong ki-ap pak inn 87 pha zen ahi ve. Hong ki-ap inn 87, mimal in 400 val ki-ap in ah, tuate pen ken bang gen ka hiam cih leh pawlpite kiang zong gen in, amau kiang zong gen in, no pen na ut tan uh hih lai om unla, tuate nong paikhiatna pawlpite hong kikhopna khawng a bawl zawh ciangciangin ah, tuate no pen nuamtaka kikhopna ah, no i kikhopna mun a pai ding, tua masiah hih lai-ah nuamtakin ah om un. Hih taka pawlpi ah pen tawlngakna, lungsim tawldamna hi ding a, a zenzenin no pawlpi tekin kikhopna a tuam bawl zawh nam leh tuate bel no pen suakta taka pai ding hi uh teh ci-in zong ka gen hi in ah, pawlpi lian deuh Pidawtate bang zong kikhopna, Tuiphumte zong kikhopna tuam bawl thei. Tua tak ciangin ah Salom AG Pidawte zong tuam bawl thei. Tua ciangin ah VMBC ten zong zingciang a amau a khat veina kikhopna nei lian pan ding. Tua tak ciangin ah Tedim a CMBC te zong tuam bawl kha in om ing in. Tua lo, a tam a dangte koici kikhop hiam cih zong kithei khol lo in ah, Kawlai pawlpi bangah bel inn 87 pawl pawm in ah na kisang phot in ah, tua teng pen amau mun le mual ah a lem ciangciang ah suakta taka amau zong a kikhop theih nadingun ah, thungetna a kiphawk hi cih zong gen nuam ing. Bangbang hi ta leh leitung pen tua bang dan pen i theih tawm hi lo in ah, Lai Siangtho sungah a om sinsen, tua bang piang ding cih Pasian kammal sung kigelh hi mawk ahih ciangin i theih loh a piang hi lo in, tua bang piang ding cih Lai Siangtho sung om sa ahih ciangin a lamdang luat tuat ding hi tuan lo. Tua teng tawh pai toto ding, ei nangawn si ding in ah Topa kiangah kizuan to ding hi lo. Tua ahih teh tuate pen ama thu hong pai to lel ding hi cih tua a tom in ah, si dektaka ngaihsut ding zong hi lo in, ei lungkham luat ding zong hi lo in ah, thu ngetsak ding loh bang i thei om tuan lo in ah, Lai Siangtho sungah ka hun a nai ciangin cih a gelhna sungah tua i thuak khempeuh veka pak khin ta hi cih tua a biakinn ah gen nuam ing. Tua hi in cin i nu i pa, i u i nau sanggamte, galtaite, lungkhamte ading zong nasiatakin thu i ngetsak ding a, a diakin zing ciangin ah ZBC gambup in i vaihawm ahi galtai dongtuakte adingin ah huhna dingin ah zing ciang ZBC gambup in zing ciangin ah piakkhiatna kaihkhopna khat i bawl ding a, tua khempeuh gawm in ah Kawlgam ah ZYA tungtawn maw, koi tungtawn maw a galtaite, cimawh dongtuakte adingin ah huhna puak ding cih pen i gambup in i vaihawm hi cih zong a tomin a gen nuam ing. Hai le zing ciangin ah Upa Khai Tongte innkuan min tawh pawlpi bup in ankuang lui nang nei ding uh hi cih zong phawk ding hang a, tuate zong i mangngilh kei ni. In tuate zing ciangin ah nitak nai 7 le langin ah Youth Conference pai ding khempeuh le OC teng hehpihna tawh zing ciang nitakin ah biakinn ah holim dingin, Youth Conference pai ding teng in zong dotnop a dong dingin, siate upate lampang pan zong dotnop a dong ding hi bilbel maw. Kidong tuah khawm ding hi hang cih zong gen nuam hang. Tuate a thu leng i zakzak om ahih teh kikhatvei zing ciang nitakin ah nai 7 le langin ah holimna khat nei ning. Tua Welcome Cup a cih Malaysia pan a saptheihna a kicihcih pen, tua pen zing nitak nai 7 le langin tua tawh kisai OC sungah pha lo a lunglut khempeuh zong pai unla, tua pen zing ciangin ah kikum in ah gentehna in ah i pawlpi sungah, gentehna in ah citizenship ngahte, Mangnu bang a pha thei pai mah, citizenship ngah cia gentehna in maw. Citizenship ngahte, tuate green card ngahte, kua teng gentehna in ah hi ding, tuate sum le pai koici danin pangkhawm in ah vaihawm theihna lampi om ding hiam cih, tua a mimal in i lunggulhna zong om ngel ding ahih ciangin ah kikum khawm in zing nitak ciangin ah i pawlpi sungah khatvei kikum pongpong ni in ah, i sep theih i bawl theih om ding hiam. Gentehna bangin ah a om leh, tuate pen i sap theih ding mite a list a guang dingin, me bang sawk dingin, tua a ngah masasa bang sam cih phial ahi zong maw. Tua hi teh in hih lai-ah tua khat zong zing nitak ciangin ah OC sungah pha lo a lunglut khempeuh, tua vai dan a lunglut khempeuh zong kikum khawm in, i kikum khawm pongpong kimu khawm dih ni, tua sharing bawl khawm ni cih tua zong a gen nuam hang ei, lungdam ei. Khai le tuni in ah, tuni a bang gen ding ka hiam ci-a thu ka ngetnget leh, Paul pen Rome ah a pai ding cianga Malta tuikulh a a omna thu, tua Pasian kammal pen ka lungsim lawnglawng mahmah ahih cianga i thulu ding pen Pasian vangliatna a kilatna Malta tuikulh Topa'n gelsak cih. Hih thu pen Malta tuikulh a Pasian gelsakna Paul in a muhna, tua thu gen ni in ah, Lai Siangtho Pasian kammal hehpihna tawh simkhawm ni maw. Sawltak a lian 28 neu 1 pan 10na simkhawm dih ni ei. Leilak ka tunkim khit uh ciangin tua mun pen Malta tuikulh ahihna thu ka thei uh hi. Tua lai-a teng mite ko tungah hong nuam mahmah uh hi. Guahzu in khuadam mahmah ahih manin meiphualpi hong cihsak uh a, limtakin hong zindo uh hi. Paul in singkang pawlkhat khawmin meipi tungah hong koih a, a meisa sa ahih manin gul khat hong taikhia in Paul khut a vial hi. Tua lai-a teng mite in Paul khut tunga gul kivial a muh ciangin, hih mipa pen mithat hi takpi ding hi. Hih tuipi lauhuai panin a suahtak hangin a thuman Pasian in hingsak tuan lo ding hi, ci-in khat le khat a kikum uh hi. Ahi zongin Paul in meikhuk sungah tua gul singkhia a, bangmah a ci kei hi. Sim lai ni a zom ah, Paul pen a ci hong bawk gawp ding hi. Tua ahih kei leh zong hong si-in puk gawp ding hi, ci-in um uh ahih manin a en gige uh hi. Ahi zongin sauveipi en enin Paul tunga thulamdang a piang bangmah a muh loh uh ciangin a lungsim uh khel uh a, hih mipa pen Pasian ahi hi, a ci leuleu uh hi. Tua lai panin a gamla lo mun khatah tua tuikulh hausapa pa Publius lo a om hi. Amah in limtakin kote zin hong do a, ni thum sung ama zinin ka om uh hi. Publius pianna pa cisa nat le gilsan thuahin cina-in lupna tungah a lum hi. Paul zong ama lupna ah va pai-in thu ngetsak a, a tungah a khut nga-in a damsak hi. Hih bangin a damsak khit ciangin tua tuikulh tunga om cina dang khempeuh zong hong pai uh a, Paul in amaute a damsak hi. Amaute in na tampi tak hong pia uh a, teembaw ah ka tuan kik uh ciangin lamkala zat ding a kisam khempeuh hong puak uh hi. Hih thu pen Tunung lam in ah Covid pi hong lan lai-in khatvei Topa in hih Lai Siangtho study hong bawlsak in ah, tua tawh kei om mawnin tha lak cih tak a hong lasak. Tu-in ah hih Malta tuikulh pen tuikulh a lian het lo kha in ah, a background khat gen ning in. A masa in ah Sawltak Lai Siangtho pen khenpi nih in kikhen in ah, khen masa pen Peter thu kilim gen in, khen nihna pen Paulu thu kilim gen in ah, Sawltak Lai Siangtho bu i cih pen pawlpi pianna Lai Siangtho bu, church, the birth of church, mate, pawlpi pianna Lai Siangtho bu zong kici in ah, Pentecost ahih manin ah, hih a lian 28na ah Paulu pen hong piangthak in ah, a pianthak tak ciangin teci khawng hong pang in, a pianthak ma bel aman mi teng a vuavua lampangah amah hi bilbel in, a mi a thah tawh, a vuak tawh, thongah a koih tawh, a mi bawlsiat dingah license nei pa hi in ah, thukham a zui zo pa hi in, gualzo a kisa mahmah pa hi in, a yang hong pianthak teh teci khawng pan teh a Pasian thu um lo teng man telkhial leuleu ahih cianga, tua teng tawh Paulu thongah kikoih zel, suakta zel, kikoih zel, suakta zel. A tawpna, den ci en ni in ah, Paulu pen missionary thum vei hong pai in ah, a khat veina Antioch pan kipanin, a nih veina Jerusalem pan kipanin, a thum veina Jerusalem pan kipanin, a li veina pen Jerusalem mah pan kipanin ah, Rome ah a sih nading zuan ah a paina hi in ah, tua Rome ah a paina pana hong laikhakte pen Efesa, Thessalonica, Kolosse cihte khawng pen Rome ah missionary a li veina, tua pen amah ut hi nawn lo in ah, tua i thugen ding tawh a kituak ut lo lo hi nawn loin, kiman in ah thongah a kikoih khit takteh Rome ah thongkia dinga a kipuakna lamdunga huihpi guahpi nakpi taka thuak in, tua pana a huihpi guahpi thuakna uh in a tembaw susia in, tembaw hong naksiat lua mahmah ahih ciangah a tawpna ah tembaw sunga tuang Paulu Rome thongah a koih ding pa nangawn uh tembaw sung pana hong siat, tembaw hong siat luat takteh koi cih peuhmah ding hiam ci-a lungkhamam laitak vua Malta tuikulh tung kha zenzen uh in, tuikulh a tun takteh tembaw tung panin lausa, lingsa, dipkuasa, patausa in ah Malta tuikulh ah tembaw sunga tuang khempeuh Rome a tun ma vua dipkua taka a tuahkhiatna lian uh tuikulh ahih manin ah, Paulu a dingah a lungkham mahmah laitak, a cihmawh mahmah laitak, a gentheih mahmah laitak, a lungneu mahmah laitak le tembaw sunga tuang khempeuh zong huihpi guahpi kawmah si ding kisa a, hing kingkiang a tuikulh tung kha uh ahih manin ah, a lungsim uh lungnopna tawm a ngah kiukiau na vua Topa nasepna lamdang a muhna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih pen Malta tuikulh hi in ah, hih pen Mediterranean panin ah a khanglam, south lam hi in ah, hih pen Malta tuikulh a tomin ah gen nuam ing. A nihna, hih en leucin, hih pen a tembaw tawh Malta tuikulh a lutna hih lam hi in ah, hih lamah pen tua Malta tuikulh a hausapa Publius i a pa cina le gilna a, gilsan vei a si dinga a na kitutpih ngeungeu laitak vua Pasian in ah hih Malta tuikulh a hausapipa pen i a pa pen, Publius i a pa pen si dinga cisa gilsan a a kitutpih ngeungeu laitaka a dam nading lampi om nawn lo a lungkham laitak vua Paulute huihpi thuaksak in, lungkhamna thuaksak in, tembaw kisiasak in, tua tembaw siat tak cianga, tembaw sia kei leh Malta tuikulh a bang peuhmah lo dinga Rome ah direct a taisuak ding pen, tembaw siat cianga Malta tuikulh hong bang in, tua a banna pen Pasian geelna ahi dan pen, hia taka si dinga a om pa pen a dam nadinga Topa geelna hi mawk ahi. Tua thu pen Pasian geelna hi, hih tungtawna kha thusim Topa in hong hilhna nasia lua ahih manin ah, dente a kha thusimte a ban a ban a en ding hi hang. A background te na ka gensa teng hi in ah, a gen beh ding om nawn loin, Malta cih a khiatna pen refuge, bukna mun cihna. Malta a khiatna pen bukna mun cihna hi. Refuge, Lai Siangtho sungah refuge, bukna mun, mun sagih omin, tua munah vai khat a neihna tua mun bu ding, vai khat a neihna tua mun bu ding ci-in ah, Lai Siangtho in zong, Lai Siangtho sung lai khawngin zong a mite tung haksatna tung mun luai cia, oh, tua lai gal a pian leh tua tua lai nawngkaina om leh, tua lai-ah thusia om leh, tua lai bu ding, tua lai bu ding ci-in ah Pasian kammal in bukna mun ding mun sagih Lai Siangtho sungah koihsak sitset mawk hi. Tun, dena ka gen Paul nuntakna khempeuh ah thukham zui zopa, lawm le gualhaupa, Pasian thu umte a bawlsiapa, mi bawl theih nading license ngahpa, Stephen a kithah laitaka tua a thatte i puan pen a gei-ah Paul a kemkhapa hi zen in, a muh khempeuh a bawlsia nuam, mi kilipkhap, mi kimulkim. Tua hanga dena Malta tuikulh a ten bang na gen hiam cih leh, Paul tungah gul hong kivelh lian tak ciangin ah Malta tuikulh a ten a Paul i mi thahnate pawl le mi bawlsia teng na zaza i cianga, aw, Jerusalem om lai-a a mi bawlsiatsiatna hanga Topan hong suahtak to hanga hih lai-ah that veve nuam hi ding ahi ve maw ci-a a uppahna zong tua zong amah i a background a telna uh na hi pai ve. Tua hi-in ah tu-in ute naute, Paul nuntakna sungah khatna ah Kha Siangtho lawnna a ngahpa, hun khat lai-a mi bawlsiapa, hun khat lai-a mi lipkhappa, hun khat lai-a mi nawngkaipa, hun khat lai-a mi bawlsia ding license ngahpa hi ta leh Kha Siangtho lawnna a ngahpa hi leuleu hi. Halleluiah. Kha Siangtho lawnna a ngahpa, lamkala mi bawlsiapa pen lamkal mah Topa sapna ngah. Lampi a paite a bawlsia dinga a zong kawikawipa pen Damascus lampi tektek mah Topan ama nasem dinga Topan zong mukhia. A muh khempeuh a sia ngaihsunpa pen a kha mit vak nadingin Topan ni thum sung khuamu loin koih. A muh khempeuh a hoih a mu thei vet lo. A muh khempeuh a sia lam bekbek a a mumupa pen Topan sun thum le zan thum sung khuamu lo a a koihna pen bang cial a mit pana Topan kha operation lutsak. Tua sungah a kha mit hong kihong in ah, nidanga a muh khempeuh pen thong a koih nuam, a muh khempeuh bawlsia nuam, a muh khempeuh that nuam, a muh khempeuh vat nuam ta leh Topan sun thum le zan thum sung kha operation a lutsak hi takteh, tun a muh khempeuh tungah Jesu itna tangko nuam, a muh khempeuhte tung teci pang nuam, a muh khempeuhte tungah itna lungtang nei in Topan koih mawk hi. A nuntakna limlim kikhel cih takang kikhel mawk. A lawmte letna tawh Judas inn ah tungpa hi zen ahi ve. A mit in khua mu lo ahih manin ah mi a viatak a kilen lengleng sa in ah, khua mu lo sa in Damascus khua Judas inn ah kitun a, tua Judas inn panin ah khua mu tuan loin sun thum le zan thum a om takteh Topan Ananias hopih in ah, Ananias aw, ka tapa Saul khua mu loin om in cin Judas inn ah pai inla thu ngetsak in ci-in ah Topan Ananias sawl. Tua a sawl bang lianin Paul tungah zong Topan hopih in, nang na cidam nading, na khuamuh nadingin ah Ananias min nei pakhat hong pai in cin thu hong ngetsak ding hi, ci-in. Tua bang dana Pasian Kha Siangtho nasepna connection limtak a neipa, a mupa hi. A thah 30 mite tawh kipawlkhawmin teci pangpa hi. Jerusalem ah mi that dinga vakvakpa bek hi loin Damascus ah Syria gam ah paito in tua takah thu um mite bawlsiat a kithawi leh a bawlsiat nadinga a paina, a bawlsiat nading mun tung nai lo a, tua Damascus ah Khristiante bawlsia dinga paipa pen Damascus ah Khristiante tawh lungdamna thu tangko in teci pangkhawm ziahziah mawk uh hi. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua tak ciangin amah ki-um zo lo ahih manin ci ve. Paul pen amah ki-um zo lo, Asia pa bel a kineikhem hi inteh. Hih taka pianthak mawkmawk kha um keng, kineikhem ding hi, piangthak taktak lo ding hi, kici mawk ahih manin Paul thugen ki-um thei mahmah lo cianga Barnabas pen mihoih mahmah khat ahih manah Barnabas in piangthak mah hi, um un, tel ing ci-in ah recommendation a piak manin Paul pen Jerusalem ah kilet khan kik hi mawk ahih manah Paul in a thugen a muibut nadingin lawm hoih mahmah a sia kilkel lo Barnabas a neih khak pen mi hampha hi mawk hi. Guai, lawm hoih kisam hi. Lawm hoih. Mi khat in na lawm hoih cihte pen kuate hiam cih leh nang i thu a hoih lamah a mu dente lawm hoih mawk hi. Kei bang thu hong kidong zel in ah, Siapa, tua na thei ngei hiam hong kici in. Thei, ka la thei lian ing ei. Aw, ka theihna tua takah Pasian maipha a zonna laitak, thu a nget laitak, ahih kei leh a hun zatna thei ngei, ahih kei leh a lasakna thei ngei ing ci-a ka theihna a hoih thei thei a ka gen theih nadingin tuate tawh i kizopna communication zong na thupi mahmah mawk. Na thupi mahmah. Kuai, Sia Muana i naupa America hong pai ding cianga thu tampi tak na om in ah, India tanzung a lai na kikhak in, tua pana a visa kicancel lian dinga na kithawi Delhi ah. Tua le Delhi a pastor pa Sia Lian a kici, Sia TK Lian a kici pa pen counsellor, Delhi a counsellor nungaknu khat tawh amau na kimel thei in, tua nungaknu pen hih America a pan hi in ah, amah pen Southern Baptist te na hi in, Pasian thu mahmah ahih cianga tua Sia TK Lian tawh amau na kithei. Khatvei a na kikhop khak, a na tut khop khak vua leh, tua counsellor nu in ah, tua dan khat no Zomite sungah tua dan khat om ve aw, a vai kitat ding khat om ve aw, bang cih ding hiam ci a na dot teh, tua Sia TK Lian in, aw, tua pen thei mai ngei ci-in ah, a thu a la teng kan in tua teh limtakin tua pen tua bang hi, a nawngkai lo ding hi ci a va gensak leh, tua recommendation tawh tua Sia Muana naupa pen a vai khempeuh siang lian in America hong tung lian ahi ve. Mi khat in mi khat hong theihna pen na thupi lua peuhmah. Jesu in hong theihna thupi lua. Ahi hang a Jesu i hong theihna a thupitna a kip nadingin a Jesu a itte in hong theihna thupi leuleu. Paul pen piangthak khin. Ahi hang a thu a gen sawm ciang kuaman um thei kei lo. A thugen a ngai ding zong kuamah kingah mel lo. Tua laitakah Barnabas in, um un, ngai un, hih Paul thupi hi, piangthak taktak hi, tel ing a cih ngutngut teh Paul pen a thugen muibun hi. Tua pen a thupi mahmah hi. Missionary paina a khua teng a vekin a sim, khatvei sim dih ni ei, Paul i missionary khualzin masakna maw. Khatna ah missionary khualzin Antioch pan kipan in ah, a nihna Salamis, Paphos, Attalia, Perga, Antioch, Iconium, Lystra, Derbe. Tua panin ah Derbe pana Attalia hong pai kik in tuate Seleucia, tuate a kipatkhiatna Antioch hi in ah, khuapi kua a missionary pai masak in ah, Paul i lungdamna gospel thu a tangkona a masa penpen ah hih khuapi kua hong sik ahi ve. Tun a nihna ah, khualzin a nihna Jerusalem pan hong kipan in ah, Tyre, Sidon, Antioch, Derbe, Lystra, Iconium, Antioch, Troas, Neapolis, Philippi, Apollonia, Thessalonica, Berea, Athens, Corinth, Ephesus, Caesarea, Jerusalem, khua 18 a missionary khualzin nihna pai hi. A missionary khualzin thumna takte Antioch pan kipan sim ni ei. Antioch, Tarsus, na khua lo tun. Paul suahna khuapi koi lai ta? Paul suahna khua. Paul Lai Siangtho sungah tua khua a pa a cih veuveu pen Lai Siangtho sungah koi pen ahi ta? Tarsus. Hi taka pen hi maw. A suahna Tarsus maw. Hi lai a mai ciah kong dot ahi ve. Sim dih ni, khat, nih, thum. Antioch, Tarsus, Ephesus, Adramyttium, Troas, Neapolis, Philippi, Thessalonica, Berea, Athens, Berea, tuate Berea lut kik, tuate Thessalonica lut kik, Philippi lut kik, Neapolis, Assos, Miletus, Patara, Tyre, Ptolemais, Caesarea, Jerusalem. Missionary thum a pai takte Paul pen khuapi 21 ah hong pai in ah, tua ei i zak ngei mahmah bel Thessalonica cih khawng, Philippi cih khawng, tuate Kolosse cih khawng, Efesa cih khawng pen ei zak hi in, ahi hang i zak lohna a zong lungdamna gospel thu tangko a, tua i zak deuh Lai Siangtho sungah kigelh teng pen nak a pawlpi mite nak thupit luat leh midangte theih dinga kisamsa luat ahih manin a kigelh hi in, a kigelh lo tampi tak Paul in hih munah a sikna hi ahi ve. Tua ei theih mawkmawk Efesa pawlpi, Thessalonica, Kolosse, Philippi cih teng bek Paul sik hi lo in ah, missionary a khatvei pai ma in khuapi kua, a nihveinate khuapi 10 val, a thumveinate khuapi 21 sik in ah lungdamna thu tangko hi. Tun a liveina Rome a pai ding teh ama thu a pai nuam zong hi khol lo in ah, amah pen lungdamna gospel thu a tangko tak ciangin a pai kawmkawm in ah a kiman, a kipuak ahih manin ah ut le ut lo tawh kisai nawn lo in ah, den a thum veina teng pen a ut a pai hi in ah, hih a li veina pen ut hi nawn lo in aana kipaipih in ah, sim dih ni ei, a paina teng pen Jerusalem, Sidon, Cyprus tuikulh, Mura, Lycia, Malta tuikulh, Syracuse, Rhegium, Apia sumbuk, an sai thumna Rome. Hih in tua zia Malta tuikulh nambat gukna lian pen tuni a i sermon dingah i gen nambat gukna mun lian ahi ve maw, hih pen maw. Tun a lim tawh en ni ei. Missionary a pai masakna a lim hih lai en leucin a kipatna Antioch ah kipan in ah, tua tak ciangin ah hong pai, hong pai in ah Jerusalem ah tung kik. Missionary nihna a khualzin ciangin ah Jerusalem a kipan in ah tua takte Antioch ah tung hi. Missionary thumna takte Jerusalem mah pan kipan in ah Antioch ah tung hi. Missionary a lina le Rome a paina a hun nunung takte Jerusalem pan kipan in ah Rome tungto in, tua panin ah hong kik nam nawn loin a nuntakna beisuak hi ta hi. Tua hi in ah tuni in ah hih Malta tuikulh a Paulu tawh kisai kha thusim nam nih nam thum gen nuam ing. Khatna ah Paul pen Rome pai ding hi napi in huihpi hangin lamet loh laitakin Malta tuikulh ah bang hi. Ute naute, tu laitakin na Malta tuikulh koi lai hiam? Na nuntakna gilkial dangtakna, lungkham haksatna huihpi in hong nawk laitakin, tuihualpi sungah si ding mang dingin na om laitakin, Topa in amah a it viuveu Paulu pen tuihual lakah, tuipi lakah a si a, a mangthang dingin Topa in phal lo ahih manin, Paulu le a paipihte suahtak nadingin Topa in Malta tuikulh na koihsak viuviau hi. Na nuntakna sungah khatna ah Topa na it viuveu a, dena teci pannate zang mah bangin Topa sungah na nuntakna limci takin na nuntak nak leh huihpi, guahpi le tembaw sia na thuak laitakin na suahtak nading pen na ngah dingin Topa in a hunhun in ah Malta tuikulh hong koihsak ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua Malta tuikulh ah huihpi mut thuakpa, tembaw siat a thuakpa pen tawldamna a ngah nadingin Topa in Malta tuikulh bawlsak hi. Pasian a it mahmah mi khat adingin haksat pen laitak nangawnin i lungdam veve nading Topa in vaingawmsak hi. David pen Saul kumpipa in that dinga a umum laitakin Saul kumpipa tapa Jonathan in David pen ama pumpi zahin it hi ci ve mawk ahih manin a pa ta vua mudah cih bang thei lo hi. A pa in mudah lua mahmah in thah sawmin a ta in it lua mahmah in ama pumpi zahin it ci leuleu ahih teh Pasian a it ngeungau mi khat adingin Pasian amah a it ngeungau ding pen mi koih den hi lel mawk hi. Topa na it ngeungau nak leh nang hong it ngeungau ding mi pen Topa in vaihawm den hi. Topa sungah na lungdam ngeungau nak leh na lungdam ngeungau nading Topa in vaihawm den hi. A nihna ah Paulu pen gul in a khut ah lamet het lohpi in ah vial hi. Na lamet het lohpi in na nuntakna sungah khat veivei thusia lasia, dam loh zawngkhal, haksat, dah le kah, gentheih, cihmawh, lawhmawh, khasiat, muisiatna, hehna, thangpaihna khat peuhpeuh in lamet loh laitakin na nuntakna a pai veuveu laitaka hong vial kha thei ding hi. A hong theih dingin Paulu gul in a velh hangin Paulu in tua gul pen singkhia in tua gul i hama peuhmah Paulu khut ah themkhat zong bang lo hi. I nuntakna sungah bangbang bangbangin haksatna om in ah, lungkhamna in hong vial in ah, dam loh zawngkhal in hong vial in, thusia lasia in hong vial ta leh tua thusia lasiate i nuntakna hong liamsak lo dingin Topa in hong kem hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah tua gul in Paulu vial hi. A mute in, ka lai, hih Paulu bel nak sin ci ei. Gul in vial hi. Ka lai zai nidang a i zakzakna dan mah in ah ka lai mi, a mi that taktak ahi ve leh, en en vo, tu-in ah dente hong si ding hi ei, hong kisan ding hi ei, dente hong si taktak taktak ding hi ei, ci-in ah lamen ngeingai uh a, ahi hang Paul uh pen tua gul in a velh khit ciangin si kilkel loin gul i a gu le a hama peuhmah Paul uh tungah them zong bang loin a om khit takteh, dente si ding hi ci-a lamenten Pasian ahi hi ci leuleu uh hi, ci Lai Siangtho sung gelh hi. Na nuntakna sungah Topa tawh na kizopna limtakah a kip mahmah nak leh gul ahi damna, damlohna, haksatna, gentheihna, lungkhamna, kamsiatna, leiba thangba gensiatna, langpanna, gilkial dangtakna, lungkhamna, dahna, kahna in gul bangin hong vial thei den dinga, ahi hang singkhia in, Pasian vangliatna na mu ding hi. Singkhia in. Singkhia kei leh tua gul in vial ahih teh dawhdawh leh tu thei veve lai ding ahih manin sinkhiat kisam hi. Tua gul in a velh takin Paul uh in singkhia semsem kei leh koihkoih leh tua gul pen a hang ahih khol lo hangin ah a tuk hun om veve ding ahih teh sinkhiat kisam hi. Sinkhiat kisam hi. A thumna ah Paul uh in Malta tuikulh hausapa Publius a dam nadingin a lu tungah thu ngen, khut nga in thu ngen ci tek ahi guai. A lu tungah khut nga in thu ngen ci ahih manin ah thu hong i nget takteh mi lu tung khawng khut nga thu nget ngiat khawng pen nga lo a thu nget tawh a kibang het lo ahihna hih lai-ah kilang hi lian hi. Mi pawlkhatte in ah pastorte khawng bekin khut nga in thu ngen ding a ngaihsun om. Siate khawng bekin khut nga thu ngen ding a ngaihsun om. Tua hi loin i lungsim ah Topa in hong lawn a, aw, kei pen Pasian ta hi ing ei ci-a i tel takteh i khut tungah vangliatna om ahih manin ah i ngak takteh kua khut kua khut ci om kei, Pasian khut in a lawn tawh kibangin Topa in na sem ding lel hi. Topa in ama khut tawh a lawn tawh kibangin na sem ding ahih manin Paul uh zong tua hausapa, tuikulh hausapa i a pa, Publius i a pa cina, gilsanna, cisa gim lua a si dinga a om linlen pen Paul uh va pai-in ah a lutung khut nga in thu ngen a, Topa in damsak hi. Tuni takah a huihpi thuakna a gah a kilang ta veleh, tuihual thuakna a gah a kilang ta veleh, a tembaw siat lai khawngin ah nuai kamsia sa mah ngei maw ci kha ding ahi ve. Paul uh in zong huihpi na thuak laitakin a kamsia lua ngei ta zen, a bangcia ei lungdamna gospel thu bang tangko kei a, Topa sungah lungdam kei a, huihpi la thuak, tuihual la thuak, i tembaw sia lailai, kamsia lua hang a ci un om ding hi ta leh, hih cinapa a si ding pa thungen a a dam nadingah Topa in a na puak phei pak hi zen hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Khat veivei khawng na lungkham mahmah laitaka Topa hong lawnna kammal khawng, na thanem mahmah laitaka Topa hong hopihna kammal khawng, na lungzin mahmah laitaka Topa hong lamlahna kammal khawng pen teci na pan takteh mi no suakin, mi in tha ngah in, a tua dingah Topa in khan thak dingah nang pen hong koih zel na hi mawk hi. I pawlpi sung khawngah teci khawng nong pan uh ciangin ah, kei om muan khawngah kei pen a zong a kizaza zong i thu i la zong a kitel, ei teng bang i thu i la kitel lo mahmah hi ve. Kitel mahmah zenzen hang Topa hong lawnnate pen tel mahmah tawh kisai loin Topa in hong lawng hi ta mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng dih ni. Halleluiah. Topa hong lawnna, cidamna, Topa hong lawnnate, hong ompihnate, Topa hong lawnna nam tuamtuamte teci pan tak ciangin ah i gengen lo hangin a pa ma khat a dingin tha na ngah lua, i ci na dam tuam, i na na vak tuam, i tawl na dam in, a Topa in tua dingah khat le khat thupha hong pia, Topa in i state sungah nang sem na hi mawk hi. Ka laisai, eite bang tua Roma tembawpi sungah pai bang hi leng, tuipi, Atlantic tuipi, tuipi lian mahmah ah huihpi nung. A huih nung ciang bek hi lo, tembaw sia hi sawnsawn. Man a ngei leh ka laisai kikum, tulai dangah phone om lah hi lo ding, a Facebook om lah hi lo ding, kim le pam a information piak theih ding lah om khol lo ding, gum gua tak thuak hi dingin, nu ei, kikuppih thei bang om leh, na kamsiat zen mah siang mate lawmlawm liang. Khatvei ni khawnga Efesa khawnga lungdamna thu tangko a, pawlpi bangah mite no suaka teci panga, tun a bang cia dan hi lai a huihpi thuak mawk hi a leh, a bang cia i tembaw sia lailai mawk hi a leh, ci-in ah, hih ci ngaihsun leng thanem huai ding tawh kibang a, ahi hang hia taka khuasatpa lupna tunga cisa gilsan vei a si ding a ngakpa a dam nadingah Topa in tawm a bangsak hi lel hi. Topa in tawm a bangsak hi mawk hi. Tua khuate thunuam mahmah uh a, zin limtakin hong do uh a, ci mawk hi. A kithei ngeina leh Malta-te in Paul uh thei ngei lo hi. A min mu ngei peuhmah lo hi. A thu bel za hiauhiau leh kilawm hi. Bang hang hiam cih leh gul in a velh takteh, nuai hih pa pen nidang i zak dan in ah mi that ahi petmah mai tam, hong si mai tam ci uh ahih takteh Paul uh thu bel za hiauhiau khin cihna kilang hi. A hiang tel lo hi. A tel lo pa nangawn uh bang ci uh hiam cih leh, a Lai Siangtho sungah dena i simna bang ci ta, zin limtakin hong do uh a, thunuam uh a, ci mawk hi. Singtom uh a, khua dam lua ahih manin ah meiphualpi sep in ah hong awisak uh hi, ci mawk hi. Kawl a pawlpite kiangah khatvei ni-in ah makaite tawh kio in, tu laitak gentheih laitak, cihmawh laitak ahih teh, nasia takin hong pai khempeuh itna tawh thupha bawl ding hi hang. I pawlpi hong beel khempeuh pen a pawlpi mi suah le suah loh ding bel ei tawh kisai lo. Kawlpi ah hong tai sung tung uh nakpi takah i huh ding hi lel. Dente amau a mun a mual a khuate uh a hoih takte amau a ciah diamdiam ding hi lel. A hiang hong om sung uh nakpi takin bawl ding. Bang hang? Mi lungkham laitakah ei a thupha bawl thei ding a Topa in hong koih hi mawk. Mi lungkham laitakah ei Topa in a thupha bawl thei ding hong koih. Zani a thugen khat pan ah, 2023 kum May kha ni 3 ni-in ah Phaipi ah nasia takin ah Phaipi ah singtang mi khempeuh kihawlkhia in biakinn 300 val kikhak a, Topa lungtang na lua ahih manin ah cin, tu nung kumin khat pan thu gen in, Meitei Pasian thum lote in hizah Pasian thum thungen ngeungeute bawlsia ahih manin ah, nen un, mailamte Phaipi khua ah tuicin ahih kei leh zinling hong tung ding hi ci-in ah nungkum a August kha khawng ta tangko vauvau mawk ahi ve. Tua May kha ni 3 ni-a khuanim kipan to, kipan to in zan khatvei ni takteh Phaipi khuasung khempeuh tui na tum hi tai tun. Tua pen nungkum a a kibawlsiat mahmah laitak a, biakinn khempeuh a kihal ziahziah laitak a, tua pan tua thu gen ahih manin ah Pasian in bel phawk taktak hi cih pen, a thuman le thuman lo pen kitangsel ding zenzen lo-in ah, a hun hong paipai leh a piang khat hong om den lel mawk hi. Tu laitak i gam sungah thupiangte khawng zong kimawksel ding nam hi lo-in, ei zong a thei kuamah om lo. A hiang dente hong paipai dingin ah, a thuman khat hong pai toto lel dingin, hong kilanglang lel ding cih ciang hi lel mawkin, a thei khat zong om tuan hi lo. Pasian in leitung khempeuh aman a mu hi mawk ahih cianga, Topan a muh sinsen a thupiang ahih cianga, Pasian mu a thupiang pen a ki-im thei om vet lo dia dente. A gah khat hong piang toto dingin tuate, aw, hih man, hih man kei cih pen tu zawh kum 5 kum 10 man hong kitel lel ding hi mawk hi. Tua ciah ei mundang a omte khawng buai taka ei i kisel lawh, kitom lawh nading khat zong om vet lo. Pasian in thu hong khenkhen ding hi lel, tua pen i ap ding na hi lel mawk hi. Ei buai nading hi cia zong om lo. Ei lungkham nading hi cia zong om lo. Thu ngetsak ding, huh ding cih lo bang ei nasep ding zong om vet lo. Malta tuikulh ah Paul uh a banna pen, Paul uh a kamsiatna man a bang kisa hi. Tuicin a tun man a bang kisa hi. Huihpi a nun man a bang kisa hi. Tembaw siat man a bang kisa hi. Ama ngaihsutna, mi ngaihsutna. A hiang Pasian ngaihsutna bang, zia taka cina si ding pa Paul in thu ngen in dam ding ci-in Topa gelna nei mawk hi. Tua ciang, tua pana Topa na hong sem ahih manin ah, Malta tuikulh a Pasian vangliatna a mute pen in Paul uh nasep nadingin, mission nasepna ah a mapang pen khat in kihel mawk uh hi. Topan tua nasem dingin amau deih mawk ahih manin ah, tua lai-ah Paul uh a na tamsak ahih manin, tu laitakah na Malta tuikulh na lungkhamna, haksatna nga na thuakna, lungkhamna nga na thuakna, khatveivei na lunggimna, na gilkial na dangtakna, inn lam khawngah na u na nau, na nu na pa, na sanggamte gal le sa sungah dipkua patava a om takteh, aw, bangci peuhmah ding hiam ci-a nang tungah hong kinga tampi takte, an na vak ding, tui na piak ding tampi takte hangin lungkham kei in. Khatvei hi ci ngaihsun lecin, nang zong a Malta tuikulh bang dana Topan u le naute van dinga America hong tun phiuphiau zong hi thei mawk hi. Tua a Pu Thang uh Zom Thang pen a nu sia tan 8 kah lai a cia neu lo mahmah i cianga cin, ya sia nu na vei lo mahmah in. Amah la Khalkha University ah GTI kah inah tua teng tawh sang kikhak teh, bangbang te le Thang aw, hih lam khawng khat siau di ve, cia a va gengen le amah zong tha ngah bilbel in, Lamka lai si sang bang va kahto phot zen in, tua paninah tua Zangkong lam va tuakin, tua pana siau in, tua teng tawh a Kawlgam a gamdangah visa siau dia pai sawm cianga a sum ding nei lo ahih cianga pai zo loin, tua visa appointment zan hala visa a ngah pen cika appointment a ngah hiam cih leh nungkum kum khat dektak kha 10 kim phai ve, tua appointment a ngah pen kha 10 kim a ngak, kum khat a ngak hi zen ahi. Ngah zo vet lo. Bang hang? A sum ding kinai lo cia gamdangah a visa luhna dingah kipusuak zo lo. Tua visa a ngah pen nungkum peka a ngak kum khat vilvel tua appointment ding a ngak ahi. Visa lut ni ding a zani ah kio kha inah visa lut ni ngei ong cin. Aw, thu ngen ni e cin thu ngen in. Topa aw, na deihna lampi om leh hong hehpih o, cia thu kingen in. Sianu bang bel zingsang nai 4 khawng a biakinn a pai calcal kei in, tua sung teng mah lungkham peuhmah in cin. Kei bel nai 8 khawng a tho zat to in maw. Amah bel zingsang nai 4 khawng a biakinn bang a lungkham lo cianga Topa nang lo in cih ta a Malta tuikulh pen hih lamah a hei phei tai cia maw. Visa ngah ei ci hi lian maw. Ka lai sai. Ka la mawk. Nak lungdam huai zen mah sia aw. Ci ngaih nam lo, lungdam dan te kigen zo lo. Tua cianga tu bangte bang ci san ka hiam cih leh visa ngah mawk a cianga na vanleng len mat ding khawng a kisap lei lampang inah credit kai phial zong a lei ding hi phot ei ci phot ei. Guai, i Malta tuikulh dingin hih takin i om i thiat khawng pen khat veivei ei bang kihawm thawhthawh ding hi ve. Nupite bang, nupi pawlkhat bang ei la sum lah a zong lah hi lo, innah naukem a om khinkhian, i pasalte zonsa zong bil nangawn zong deihzah a khat veivei cing lo dekdek a cinah a inn lamah ten muan cih takang muang dih mawk ahi ve nang pen. Ka tanu America om hi, hi ngeungeu dih mawk ahi. Inn thungen bang om leh a thum vei li vei pulak lo a mi a khawl thei lo dih. Zong muanhuai lel hang lel in maw, muanhuai lel uh teh. Muanhuai lel. Gina keu teh cih leh ut tuan lo dih teh maw. Tua na tanu lel tak maw, tua USA mang ni gina mahmah kei bangmah hi zo ken teh cih leh, hei, pau ko ci lian dih veng. Tua teh muanhuai lel hang. Amen. Muanhuai lel. Tua hi takteh inn lam khawng na nu na pa tawh na ho khawng ciang zong ken la bangmah ka neih lo tawh sum le pai ka zon theih lo tawh ci lo ding. Na deih zahzah ci lel ding. A sum hi pah na lo, a kammal khawng pen niam pau lo ding. Sangsak mahmah ding. Na lunghimawh kei un, na kisam bang vaihawm nung hi lel mawk ding. Kei ka pasal bekin na sem, kei sem lo, kisai lo, pasal pum khat hi lo, na pasal sep nang sep hi ta, pum khat, one flesh, nungsang one two hi lo lo, one hi ta, na pasal na sep nang zong a sem. Na zi na sep le nang a sem, one flesh a cih nungsang two hi nawn lo hi takteh, ka pasal bek i sep ci bang lo, na pasal sep le zite sep tawh kibang lian. A kha thu ahi tai tua pen maw. Ete, kiniamkhiat, inn sungah bel na kiniamkhiat un a hiang Topa tungah pen bel, Topa ka lungdam na ci ding, nu le pa mai khawngah, ei la bangmah nei lo a, sum nei lo, pai nei lo tawh, cici lo ding. Na khamuangsak phiupheu ding. Tu laitak pen i gam haksa i takteh, a kammal mahmah khawng na khamuangsak ding. Na nu na pate khawng na hopih tak ciangin na pa aw na lunghimawh mahmah kei vo. Na antang khawng na kisap lo gen vo. Sathau khawng na kisap lo gen vo. A khak hun ding hi nai lo, hong gen un hi phot ding. Na lungkham kei un hi phot ding. Maw, nungak tangvalte khawng bang, nasemte khawng bang, pi le pu na neih lai vua le, pi aw pu aw, na lunghimawh mahmah kei un, kei om ing hi phot ding. A sum khak ding kigen nai lo, kei om ing hi phot ding. Bang hang, a Topan a Malta tuikulh dingah ei teng zang hi mawk hi ven. Ama minthan ei lai mun hong puak hi mawk hi ven. Khut beng dih ne, halleluiah. Tua ciangin ah, angtang ding, lungdam ding, ka laisai, Topa hih lai-ah nong koih ka lungdam ei. Tu laitak bang inn lamah ten a lungkham lote bang gen uh hiam cih leh, inn lamah te keu teng gen pen, Gamdanga innkuan u le nau khat le nih om khate mahmah hampha lua ei. Tua lote pen tu nasep ding lam lo. A bang cih mawk diam cih lungkham hi pen hi ci mawk a cia. Ei a gamdanga innkuan sung khat le nih omte pen min hong na ken lua kigen zo lo na hi mawk ei. Tua mi hong ngen mahmah laitak ei khong pen na thumthum mawk lo dingin lungdam taka na om phiupheu ding mawk hi. Topa ka lungdam, ka lungdam, bangzah na kisap uh. Thu na ngen vuau, leitawi lianga khak ding hi mawk. A malta tuikulh dia Topa nong koih hi. A malta tuikulh dia Topa nong koih hi. Tua ahih manin tunin ute naute, bang hanga Paul uh malta tuikulh a bang zenzen hiam? Malta tuikulh a theih mite omna la hi lo va, a va tuahsukte huihpi muh hanga khawl, tembaw siatna hanga khawl hi napi in, a malta tuikulh ah Topa minthanna kilangsak dia Topa in a paisak ahih lam Topa in kitelsak mahmah mawk hi. Louisville khuapi ah ei teng hi takah i om pen Topa in ama min thangsak ngiat dinga hong koih hi zen hi guai. Topa in ama min a thangsak ding, i nuteek i pateekte lungkimsak ding, a vak ding, a vaihawm ding, inn lama gilkial dangtakte a huh ding, a panpih dia Topa in hih tengah eite hong koih hi ngiat ei. Thumthum tautau lo ding. Topa ka lungdam ei, nuam lua ing ei, Topa lungdam ei, nuam lua ing ei, cici dingin lungdam koko, lungdam koko in, lungdam koko in. I nuteek pateekte in, inn lam a omte khawng in, galtaite khawng in sum leitawi leh min pia khol lo kha ding ahi ve. A nang leitawi leh cin min a set kan minute zong ngak lo, min hong pia ziahziah ngam ding mawk ahi. Bang hang, namna mun man hi ven. Sia Thang Bawi cih dan, ka omna mun a man hi a cih dan maw. Tua pen Pasian thupha hi mawk hi. Tua ahih manin nang kei tuni-in ah malta tuikulh bangin Topa in ama min a thangsak dingin hong koih in, tua tak teh malta tuikulh khit tak teh nopsa lua uh hi inteh. A Lai Siangtho simsuk leng bang ci liang hiam cih leh, kha thum sung ka tam uh a ci zen ahi ve. A kha thum tam dia pai kei ve aw. A tua huihpi muhna tembaw sia pakah bang pen Topa kha in na semin cinate hong dam in ah, cina tampi tak hong pai in lungdamna gospel thu tangko ahih manin ah, kha thum sung malta tuikulh ah ka tam uh a, tua panin ka taisuak uh a, Rome ka tung uh hi, ci zen ahih teh Paul uh pen Rome a tun mah nangawn a lungdamna Topa nasepna mu kawmkawm sa a, Rome lut dinga Topa in a deih mana a Rome khuataw a malta tuikulh ah Topa in a na tamsak hi mawk hi. Khasiasa le nasasa le lungkhamsa, Rome khuapi lut ding a Topa in deih loin a lungdamsa, teci pangkawmsa, angtangsa le maitaisa le suaktasa, Rome khuapi lut ding a Topa in deih mana malta tuikulh ah a na bangsak hi mawk hi. Tua ahih man tuni-in Pasian vangliatna malta tuikulh ah Topa in kilangsak ahih manin tuni-in eite tungah zong Topa in a vangliatna tuni takin hong kilangsak ta hen. Ahih leh guai, i vekin a dingto dih ni. Worship makaite hong pai unla, Topa min phatna khat nei ni in ah, tuni takin Topa maipha khatvei zong khawm in ah, i vekin ah Topa mai-ah, Topa tuni-in kei pen ka nuntakna ah ka haksatna pen zong na minthanna pen in hong zatsak in. Ka lungkhamna pen, na minthanna pen hong zatsak in. Tulaitak in ka gam ka leivuah lungkhamna, dipkuatna, patauhna tampi tak om hi. Tuate pen ko thei kei ung Topa. Nang khut ah om hi, kote a lungkham dih kei ung, a thanem dih kei ung. Den ciang na minthanna mu ngiat ding hi ung ci-in ah Topa tungah i vekin ah ki-apna nei nuam ahih manin ah, la, Pasian min phatna la dawng khat sa dih ni. Kumpite kumpi a cih tua, Topate Topa a cih tua sa ni maw. A mai-a pai nuamte zong pai thei lel mate, Topa dingin ah ki-apna i nei nuam ahih manin ah, i la Pasian min phatna la sa khawm ding, tuate ki-ap khawm ding. Lungmuan ding zong nei lo lamen pen ka lawmte in hong taisan zong leh, Jesu hong nusia lo. Khat tang sawl bang hei nung le khuangai in ka zai tha papuan bang a mi hun ciang Topa tha hong phuan hi. I bang lo na ta kote hong it hi, na thuphate hong I vekin ah Topa mai-ah kiam thungen in, Topa aw, ka haksatna ka tuak huihpi tuihualte, tembaw-siatnate pen Topa na minthanna dingin hong zang in ci-in ah ki-ap in, i gam i lei a dingin, i nu i pa i unau sanggamte ading thungen in, Topa min tawh thungetna nei khawm ni, thungen ziahziah ni, thungen ziahziah ni. Halleluiah. Aw Topa, tuni nangmah tawh ki-ap ung. Tulaitak ka gam ka lei uh haksatna lungkhamna khempeuh nangman mu teh. Gilkial gangtakte nangman mu teh. Haksatna gentheihna tuahsiatnate Topa nangman mu teh. Aw Topa, na minthanna na vangliatna Topa nangman mu teh. Topa hoihna, Topa hehpihna, Topa minthanna, Topa vangliatna, Topa lamdang kilangsak in. Kha Siangtho aw, Topa na hoihna, na hehpihna lamdang kilangsak in. Paul ute huihpi mutna thuakin tembaw sia lai ahih manin ut het lo sa in Malta tuikulh ah lambang uh a, a lambat laitakin ah a kamsia tawh kibang ding, a lungkham tawh kibang ding taleh Malta tuikulh ah na nasepna, na vangliatna, na minthanna na kilatsak nop mana huihpite zanga, tembawte zanga, haksatna a thuak tawh kibangin na koih hi tazen hi. Topa minthanna tua mun a kilat ciangin Malta tuikulh a omten Topa nasepna dingin ah a neihsate uh piakhia ziahziah cih bangin tuni-in ute naute, aw Malta tuikulhte zanga nangma minthanna a kilat dingin na zat nopna hi mawk hi. Tuni-in ah Topa, ko zong tu laitakin ka haksat laitak uh zong hi inteh, ka lungkham laitak zong hi inteh, ka cihmawh laitak zong uh hi inteh, sak a khangah thusia lasia tam, Topa, koi man koi khial cih nangawn zong tel zo kei ung. Ahi hang thu khempeuh la khempeuh a thei a mu nang na mah na hih manin mihingte lampang panin ah lungkham nading, heh nading, khasiat nading, thangpaih nading khat zong om kei. A hun a cinteh nang a phi a nei Topa na hi den hi. Tua ahih man ka gam ka leivuah a cidam nading, Kawlgam kikhel nading, Zogam daih le bit nadingin a phiman taktak Pasian, leitang a bawl Pasian, mihing a bawl Pasian nangma tungah om ngiat ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah nangma zia, nangma tongteng ngak siamsak unla, ka gam ka lei uh den ciangin cidamna, lungdamna hong hisak ngiat ta in. Nuam ung ei, tuni hong pai mite zong, ka nu ka pa, ka nau ka sanggamte uh, gilkial dangtakte, lungneu khuaneute, haksatna thuakte, cimawh dang dong tuakte tungah ka kammal ngiat mahmah uh tawh nopna, tawldamna kammal a gen zo ding thupha hong pia ciat ta in. Ka neihsa ka lamsate uh pek khat pek nih zong a huh zo ding thupha hong pia ngiat ta in. Topa in mimal kim ko teng zang inla, Joseph a inn ah a pa gilkial dongtuah hunteh a na vak dingin Kanaan gamah a tung masa ka hi a cih bangin, kote hih gamah ka omna uh pen inn lama a cimawh gentheite a dingin hong koih kha na hihna zong hong telsak inla, neih loh paulap hi loin neih sunsun le neih lai ding nangawn tawh Topa nangma na a sem zo ding kote thupha hong pia ciat ta in. Tuni takin lungdam ung, na pawlpi BZCC thupha nong pia a, ka kha uh nong nosuaksak hi. Ka taksa uh nong nosuaksak hi. Topa in sangkahte gualzawhna nong pia hi. Pahtawina sangpipite nong pia hi. Oh, gammi suahna thakte nong kibehlapsak hi. Visa ngah thakte nong kibehlapsak hi. Nasep hoihte, suan le khak thakte nong kibehlapsak hi. Nangma khut ma khe ma tampi mu in nong koih hi. Ka nuam mahmah uh a, Topa lungdamna kong ko hi. Nuam ung, tuni takin ah Malta tuikulh a bang hanga hih lai-ah om kha zenzen ka hiam a cih laitakin tua munah Pasian vangliatna a kilangsak ding, Pasian minthan a mu dingin ah Malta tuikulh na bansak bangin ka nuntakna uah ka Malta tuikulh uh a nam tuamtuam om ding hi. Tuate ko a ding thupha hong hisak tawntung ta in. Tuni tak khit ciang nong makaih lungdam ung, zing ciangin ah khang a kha buppi nong zawhpih khit ciangin June kha nipi masa mualsuak to ta ding ka hih manun, June kha pen nangma lamlahna thak ka muh khauh suak ngiat ta hen. Na vangliatna thak ka muh khauh suak ta hen. Nangma sungah lungdam cihtakah ka lungdam khauh suak ta hen. Nangma sungah nosuakin ka nel mahmah khauh suak ngiat ta hen. Pasian vangliatna mimal ah, innkuan ah, pawlpi bupin ka muh khauh suak ta hen. Lungdam mahmah in ah Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh, Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Sagih vei, aw, ni khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei.